Nyob zoo sawv daws phooj ywg, ntawm no kuv los hais txog ib zaj dab neeg. Puag thaum ub, nws muaj peb tug nus muag uas sib hlub heev. Tab sis muaj ib hnub, nws tus dab laug muaj kev nyuaj siab heev. Tag nrho niam thiab txiv muaj ob peb lo lus nyuaj siab, uas tus dab laug tau mus dai tuag lawm, tshuav ob tug muam nyob xwb. Ho tsis tas li ntawd los tus muam nyuaj nyuaj siab, tus muam tau mus tias mus txiav taws, tau mus nyiag tau lawv ob peb tub ntsuag, es lawv tseem tsawm los yog kom nws mus zov hav zoov no ces nws nyuaj nyuaj siab tu tu siab, uas nws tsis muaj ib tug dab laug yuav los tsa tau tas li. Ces muaj ib tug pog laus tuaj coj nws mus ua zog no ces txawm coj mus tsis rov qab los lawm. Ho ntev xyoo los tsis hnov nws moo. Ho kuv tus niam laus Fu Yib yog xeem Lis no, yog leej twg paub nws nyob qhov twg ces pab hais tias nws tseem tshuav ib tug niam hluas nyob tom qab tos tos nws no na. Ho tus yau ces yog kuv, kuv Fu Lauj, peb yog xeem Lis cuab na. Niam laus, koj mus tau ntev niaj ntau xyoo, ua li cas koj tsis nco txog kuv thiab kuv niam thiab kuv txiv li los? Koj tsis paub hais tias ntev niaj ntau xyoo mus, wb niam wb txiv twb los laus lawm, ho wb txiv ntog ib teg tsis paub hais lus, noj los tsis muaj neeg ua rau noj, niaj hnub nyob hauv tsev xwb. Luag tej tub kwv tij los luag twb tsis hlub li, mus nyob luag qab khav los luag twb tsis kam. Qhov txom nyem dhau tshaj ces koj tsis paub hais tias ob peb hnub los nag loj loj, lub tsev tseem pov lawm thiab. Ob tug tsis muaj chaw nyob, mus nyob luag tej qab khav los luag twb tsis pub, luag twb tsis kam. Koj tsis paub hais tias kuv ib leeg xwb kuv twb tsis paub hais li cas, tau ib lub teem los kuv twb tsis kam ntaus li na. Ho wb niam wb txiv tseem muaj txoj sia nyob. Yog koj hnov kuv cov lus no ces tig rov qab tuaj wb mus xyuas niam. Tshuav kuv txiv, kuv txiv twb muaj 70 tau xyoo lawm, tsis muaj tus, tsis muaj neeg xav hlub li. Nyob luag tej qab khav los luag twb tsis kam na koj paub. Kuv twb tsis paub yog li cas hais li. Koj cia li hais tias kuv yog laus, kuv tsis tau koj. Niam thiab txiv tseem muaj txoj sia nyob, peb tseem sawv daws tos koj na. Txawm tias wb tsis muaj dab laug, tsis muaj leej twg tsa tau los wb tseem tshuav wb niam wb txiv, tuaj wb mus xyuas niam wb txiv ib zaug na. Wb niam thiab wb txiv txawm phem npaum cas los nej yug tau wb ib zaug. Yog tias koj tseem muaj txoj sia nyob, txhob tu siab rau niam thiab txiv, tuaj wb mus xyuas niam thiab txiv. Kuv txiv twb muaj 70 ntau xyoo lawm, lus los twb tsis paub hais, tes los twb ua tsis tau dab tsi lawm. Yog tias koj hnov kuv cov lus no, ntaus tim rau kuv, kuv lub xov tooj yog 18859447344. Yog koj hnov ces ntaus kuv lub xov tooj tuaj rau kuv na. Nco ntsoov hais tias wb niam thiab wb txiv los laus lawm, tos tsis tau wb ho ntau xyoo lawm. Yog koj hnov no, ntaus tim tuaj rau kuv. Cov phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej pom kuv zaj nkauj no ces, pom kuv cov lus no ces, pab kuv mus txhua txhua lub tsheb, seb kuv puas nrhiav tau kuv niam laus. Vim tias kuv niam thiab kuv txiv txom nyem heev, tsis muaj ib tug hlub, ib tug tub loj tsam tas los hlub li. Yog tias kuv nrhiav tau kuv niam los ces, ces kuv niam los wb mam mus hlub kuv niam thiab kuv txiv ua ib zaug ib xyoos ob xyoos los yeej zoo siab li. Hais li xwb, sij hawm tag lawm. Nyob zoo nej sawv daws na.